sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi khothama sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama Jesus sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama Jesus sikhothame phambi kwakho sithi phakama Jesus hey yangathi ngasenkonzweni ngalomzuzu hayi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus mandiniyeke eke yeke sibuyile masiqhubeni ke bantu benkosi sishaya ngoku nika abantu bam ithemba part 14 izaba ngu-14 ke lo guys so into endiyenzayo ke ndiye ndishaye isession yam bekufanele uba i-planning yam ndandikuqala kwam le program bendicinga ngafanele uba ndizokwenza kanje 30 minutes to at least ubuninzi to 45 minutes hayi azipopi iyadlulela ixesha oko so isession ke nganye funeka ibe ne-hour iba i-hour ukuze ndikwazi uba ndiyidownloade ndiyibuyisele back apha kuTikTok ndikwazi noyithatha ikopi yayo ndiyoyifaka phaa kuYouTube yes so nditshilo ke bantu bankosi masiyiqhubeni le nqwelo yethu kufuneka ihambile le inqwelo ihambe ithemba lihambe liyofika ebantwini apho kufuneka lifike khona so nizawundilandela ke phana kuYouTube ningene phana kuYouTube nilike nisubscribe bethunana nishare at Messi Makwelo 326 ndiyafumaneka phana niza kundifumana nakhona naphana ke kuFacebook ndiyabakhona but abantu bakaFacebook andiyazi sikhiphani ngabo abakhomenti abalike andiyazi sikhiphani but ke asikho kuloo nto sihamba nabahambayo basalayo akho ndibitheni nditheke kuni ke guys into yenzekileyo phaa njengoba ndingulobe enqwakuza mos mna after lam gun point weza gun zam gun zaziyi-4 zibekwe kule ntloko yam i-1 nemoto yam entsha iphupha lam abafana lichithwa nangumfundisi owayekhona umfundisi Tsotsi because nguTsotsi laa mfundisi ayingomfundisi laa nto andiyazi uba yintoni laa nto but isimanga ke igift kaThixo apha ebuhlungu khona ihamba ihlala ngoba indlela ibandleni lakhe wawuthi xa udlula ngendlela liyaduma ibandla endicinga uba ke wayebashumayeza ngendlela eyenza sense kubo ngoba loko sinengxaki singabantu asikwazi ukusetsha imimoya iBhayibhile isifundisile ithi setsheni imimoya niqiniseke uba yimimoya mini nalena yile ikabawo imimoya okanye yimimoya yezinto zimdaka imimoya yobugqwerha yimimoya yenkohlakalo because laa mfundisi wayegcwele inkohlakalo but isimanga ibandla laliqhubeka lona ekungazini ke into yoba abantu ababakhonza kweli bandla lakhe babengakwazi nakuyisetsha le mimoya owam umoya ke ngulo wawuthi awuzoya kwa kulaa nkonzo ilapha esitratweni ayikho kude endi-invayitha iza ndithi asoze mntakwethu andizokwazi ndandixolela uba ndilayite ireyido phaa kwam okanye ndivule i-TV ndifake ingoma zegospel ndizikhonzele njengoba nangoku niyandibona mos mna ndiyazikhonzela namahloni uzikhonzela mna yes ndiyivule inkonzo iphelele apha kwam ndedwa uba ndimamele nje umculo wegospel siyababonga abantu abangabaculi basiblesse kakhulu ngomculo yes siblessed guys ngabantu abaculayo so mna iyaphelela inkonzo apha kwam ndizikhonzele nje kwa inkonzo endikhonza kuyo kule UK
ndifika phana sendihluthi impungu moya ngoba ndivuke ekuseni ndivule i-TV yam okanye ndivule umculo wam, ndizifakele igospel yam, ndiworshiphe, ndidumise, ndithandaze, ndenze zonke ezaa zinto kuye le ndifike enkonzweni sendihluthi impuko. Kaloku kuyenzeka uba uye enkonzweni uphinde uphume unjalo. Ayayibona ke yenye ingxaki enkulu ke leyo. Ithi ke ngoku le nto qala uzikhonzele before uyofika enkonzweni, kuzawuba lula ukusetsha le mimoya ndithetha ngayo yenkohlakalo, yobugqwerha, yamadimoni. Ufika phana sowuredi, uprepared uba yes mazikhiphe kube kanye. Mamelani ke, ndithe mna ndagoduka ke guys, ndingulo mntana unkenenkene unjalo ohluphekileyo nje emoyeni. Ndihluphekile guys ngelaa xesha emoyeni. Ndiyakuzonda nokuphila mani. Akho nto eyayineminingi, kwakungekho nto nje eyenza isensi kuyo yonke le nto ndandiyiphila ngelaa xesha. Ngapha neetshomi mose zindijikele ngapha nale family yam yenza nje into engacacanga nje. Ifamily yam yenza into engacacanga. Ndingumntana ohluphekileyo kahle kahle, nasemsebenzini bayandibiza ngoku ndingunomashwa. Hayini guys, kwavele kwakho kuninzi. uThixo ndimbuza umbuzo ke, kanti Thixo uthuleleni? Utheni undivumela ndihlukunyezwe kanje ngabantu bakho basemhlabeni, abantu abaclose kum bekufanele bama nam, bandenzele ezibukwayo? Ndiyanichazela ke mna ke ngobomi. Ngoku kuthiwa ke ngoku mandigoduke kwakhona ndiye phana emakhaya, ndithathe le moto ndiyithengileyo. Ndithe iimoto zam zonke bendizithatha mna ndizise enkonzweni ziyothandazelwa, ziwe sekunjalo iimoto zam, akho nto ibitheni kodwa bezithandazelwe. Andibleyimi mthandazo, ndingableyimi bafundisi, but ndibonisa indlela impilo yam ibihamba ngakhona, ibiseyenzeka ngakhona. Ngoku ndixelelwa into yoba mandithathe nale moto ndihambe nayo, iye igoduswe le moto iyokwenzelwa umsebenzi. Ndathi hayi Thixo, ndiyajonga ndingena emisebenzini engayaziyo uba bekusuke kwathini ukuze ndibe lapha. UThixo uthule uthe cwaka ngelaa xesha, ndithetha ndedwa, ndiyaziphendula guys. Akho mntu uzi-understandayo zonke izinto ndithi go through kuzo, andizi-understandi mna kuqala ezi zinto ndithi go through kuzo. But impilo guys yabe ihamba nam straight, indixikixa impilo. UThixo ezithulele zithele cwaka. Ndafika phana ekhaya, kwathiwa ke kuyenziwa lo msebenzi, kwaxhelwa ke ezogusha neentoni. Ndabe ndiqonda andonele guys, andi-understand, ndonele yiyo yonke le nto yenziwayo apha, but for the sake of uba kuthiwe ndenzile le nto kuthiwa mandiyenze, because impilo yam nje akukho nto entle apha, kunyekenyeke ngendlela esisimanga. Ndafika ke guys, kwaxhelwa ke iigusha phaa, kwenziwa ke sana umsebenzi. Ndathi wawuhamba msebenzi. Zange ndiyazi uba impilo izawundiphusha indixikike ndide ndizibone ndiyokwenza imisebenzi for umntu ebesindiswe ezithandela uThixo wakhe minyaka yam yonke yokuphila. Ngoku ndizibona ndingena kwizinto zamasiko. Ndifike njani apha Thixo? UThixo uthule uthe cwaka, akaphendulani kwanam. Ndiyoyika ke ngoku ecaleni imoto yam entsha kwakhona endiyithengileyo uba nalena izawuwa, kuzawuphinda kuthweni ke ngoku. Ndiphuma kwiigani eziyi-4, ndithathelwe loo moto, ndiluzile izinto zam, ndiziluzile. Ziyakhipha guys, impilo iyandixikika at that time. Akukho mntu uneempendulo zam, impilo yam nje irafu nje, irafu. Kwenza umsebenzi wagqitywa. Hey. Hayini guys, yazi xa ndizicinga ezi zinto one by one ndivele ndiqonde nakwanda kwakusuke kwathini. Ndabuyani ke guys ke emakhaya lawo ke, ndingulo mntana ke wenzelwe mna imoto yakhe eyenzelwe imisebenzi, into endingazange ndacinga uba ndizawuzenza emhlabeni wam. Ndafika phana ke kulaa Cape Town. Ndandiyile ntombi ke ngoku iziva. Ngeli xesha kwenziwa lo msebenzi nantsi into ebendifuna unichazela yona, eyayibuhlungu xa ndiyibona. Ibuhlungu intliziyo yam, ndibuza Thixo, why uthuleleni? Faster mntanam, sithi nca isisu emqolo, ubhitye ngomzuzu. Ndisuka apho ndiyayatheka ndiziva uba ziyabuya ngoku. Andifasti, akwenzeki nix, cwaka. Isilingo qha sona siyatsho emva kwesinye. Ndaphana abantu abadala, utamkhulu phana noomakhulu abathile kulo msebenzi lowo babebiziwe ke bethunana. Kwathiwa makakhe bakhalime bathethe phezu kwempilo yam, because abayazi le into bona. Ndinixela uba amaxhego anentloko ezimhlophe babemile phana, ubabona uba babhidekile kwabona, abayazi uba bazawuthi makuthweni ngoku.
I remember utamkhulu othile phana wathetha waze wakhala inyembezi esithi Thixo hayi sincede sikhululele umntana asiyazi thina lento sibadala sibangaka sineentloko ezigrey izimanga lo mntana adlule kuzo thina asizazi ezi zinto and asazi nathi ngokuba masenze ntoni na lo mntana siyamxelela into yoba makayeke imoto ngoba kaloku kwakusekuthiwa kum mandiyeke udrayiva imoto ndizofa mandiphume emotweni ndithe mna mos ndinenkani and andithanda ukwenza izinto ezingabonakali nezingenzi sense ndiyaphambana kukwenza into ezingabonakaliyo mna ke ngoku into endiyenzileyo phana ndabaxelela uba yeyi bethuna le nto niyichazayo apha yinto engazokwenzeka imoto yona ndizayiqhuba imoto yona ndizawuba nayo ndizayiqhuba imoto uba kufuneka ndife ngemoto so be it ngoba kaloku into endiyibonayo apha utshaba olu lindenza uba mna ndingabi namoto ndizahamba mna ndiyokhwela iteksi ndibe ndiphangela ndinemali for uba ndikwazi uzithengela imoto ngenxa kasathana nje kuphela funeka mna ndihambe inyawo ndiyokhwela i-public transport ndathi notshe ayizokwenzeka leyo bakhala abantu abadala bathi mntanam nikezela le nkani bathetha nothixo wabo bamcenga uthixo thixo sincede lo mntana akafuna umamela ufuna imoto lo mntana myeke thixo umntana aqhubeke nobomi kwathethwa nabantu abadala ke guys abalele ukuthula endingakwazi nokuthetha nabo ke ngoku mna ndibekwe phana kuthiwe mandizicelele ndiqonde ndizawucela ndithini andiyazi yonke le nto ndivele ndithandaze guys ndihlale phana ndibekiwe abatata balindile uba ndithethe andikwazi ukuzithetha ezi zinto zokuthetha nabantu abadala andikwazi guys andikwazi so mna ndivele ndithi bhuku vele kuqhuma umthandazo one time lanjalo ke ibali lam nje nditsho ke so kwandacelelwa phana ke bethunana ngaloo mini kwabantu abadala bekhala iinyembi zithetha ngootamkhulu mna bane-grey hair I remember lo tata waye sokwaba bendinomnqwazi apha ndinibonisa okay asebenzise liphepha ibe ngathi ngumnqwazi lo tata wayemile phaa phambili wabeka umnqwazi wakhe akazazi uba makathini akazazi athetha athini guys imeko yam yayimbi uthule lo tata umnqwazi mane ewubamba uyabona uba lusizi olu umntu omdala uyafuna uthetha but ke ngoku ubhidekile umntu omdala uzawuthetha athini bayakhala abantu abadala bathi thina siyazi into njena zange siyibone i-grey hair ikhona la ezintlokweni zethu sizibonile izinto senzeka emhlabeni but hayi izimanga ezenzekela lo mntana khululani umntana noba yintoni loo nto endibotshwe kuyo mayikhululwe so ndanditsho ukuba nithi kum mandiyeke imoto xa ndiyeka imoto kuzawuphinda kuthweni because ndizayokhwela iteksi xa kucaba mna ndifuneka ndife imoto ndizayokhwela iteksi iteksi izawuhamba iyowabhu xa iwayo laa teksi basinde abantu eteksini ndife ndedwa so umahluko undawoni mna ndizahamba ngeenyawo kuba loo nto mandingayithengi imoto ndihambe ngeenyawo mna then isuke imoto phaa endleleni izokhwela kum ndisepavementini ndisweleke umahluko undawoni ndathi yekani mna ke ngoku ndiziqhubele iimoto zam uba funeka ndiwe nazo ndizawuwa ndiphinde ndithathise okusalayo laa Thixo yena ndizambetha ngezwi lakhe because uthe no weapon formed against me shall prosper yes undinika umlomo ecaleni ukuthi ndithethe izinto impiliso phezu kobomi bam so ndandisendikwesa stage ke ngoku sokulwa ndiyalwa nothixo ngoku because kuphela kwento endiyaziyo nguthixo uthini uJJ amen JJ ndazi uthixo so xa ethule engathethi nam ufuna ndithini ndimbethe ngezwi lakhe ke ngomna xa kulapho no weapon formed against me shall prosper uthe wena ndawuthetha izinto zenzeke ngomlomo wam ndiwuvule kwenzeke yes ndandisendilapho ke I think ke ngoku yayigcwala le nto ngaphakathi kwam ukuthi ngelinye ixesha funeka xa ulwa notshaba ungalibele ukuba ube unayisi apha ewe Thixo and utshaba yeyi ndithi ke bethunana ndabuyela ke eKapa ndiyiloo nto intengentenge ndintengentenge guys ndiwiki into engikhuze uyibona ndabuyela eKapa ndaqhubeka ndamkhonza uThixo samcela ecaleni Thixo ndincede andiyazi uba ndizawuncedwa ngubani ngoku wavile namaxhego phaa ebekhala iinyembezi bathi thina siyazi le nto zange siyibone into enjena izilingwe ezinjena ngoku baxelela mna lo umesi makwela baxelela mna mandingayiqhubi imoto ndathi never ayikuzolunga ndiyayithanda mos imoto mna sokufuna kuthathwe le nto ndiyithandayo never ndithi ke bakani bantu benkosi baqhubeka ubomi
ndabe ndihlala phana kulaa Plumstead bendinixelela mos uba ngoku ndandiyifumana laa ndlu ePlumstead nayo kwafuneka ndiyidimande ndithi lena indlu ndifuna yona, andiyifuni enye, ndifuna le. So ndinifunda izinto bezinye izinto kufuneka udimande uze zenzeke. Yes, uzikhumbule uba wena ngubani kuqala, uzikhumbule ungaqhelwa ngamadimoni namagqwirha akumele empilweni yakho adicide uba iba nantoni suba nantoni. Yes, funeka nizilwele guys, kuyaliwa emhlabeni. Uthi uJJ amen sisi, amen JJ, kuyaliwa emhlabeni because negqirha xa likucela phana likufuna, and I can only imagine into yoba izinto elizithethayo phana lidimanda into yoba mawufe ubuyafa. Alicengi nalo ngelaa xesha lifuna leliyifunayo. Nawe ke xa uthandaza ivela nje uqiniseke into yoba intoni ihlo ngehlo izinyo ngezinyo. Yes, ngelaa xesha ndithi ke laa ndlu nayo ndayifumana ndiyidimanda, ndayifumana indlu akho nto. Kwafuneka ndimotiveyithe, bendinichazele mos isitori sam, ndamotiveyitha uba ndiphuma kule meko and cannot stay kwindawo engekho secured. I need indawo esecured. Balive ibali lam bandinika indlu ke guys. So ndandine-insurance, nditshilo mos mna bendiphila laa mpilo yoba uthini uJJ okay ngulaa amen sisibe sendimfundile. So ndandiphila le mpilo mna, yonke into yam funeka ibe insured because ndiphile isiphithiphithi sempilo. Yazi isiphithiphithi sempilo ngenxa yomntu wasemhlabeni, because sisokola kangaka nje, sixakeka, singene kulingweni, sibhuqabhuqeke ezintweni, kungenxa yomntu wasemhlabeni, ngenxa yakamona, ngenxa yakamthakathi. Siphila impilo esisifirifiri ngenxa yabathakathi guys. Namhlanje ndiyanicela bathakathi, magqwirha namadimoni wenu, kakhe nisiyeke siziphilela impilo yethu in peace. Yazi in peace. uThixo wayesinike impilo enepeace. Uthi uJJ kanti qina sisi soze basenze into. No, soze bandenze into mna. Amadimoni ayandazi, nditshilo kuni ngenye imini. Amadimoni ayandazi, amagqirha ayandazi. Bayalwa, ndim lo uzawulwa nabo, ndiready, ndizabahoya, especially apha ku-2025. Ndize kakubi gqithi. Igqirha xa lizawudila nam nedimoni funeka liqiniseke uba lizonzani, because yeyi, yabona nje kulo nyaka guys, andidlali, andihleki tu, andihleki negqirha, andihleki tu. Mamelani ke. Uthi JJ, I love your spirit. Sure. Makuliwe bafethu, sisempini apha, sisempini. Wena mntu okholwayo hlala kulo izwi, nawe ungakholwayo ingathi iBhayibhile ngenikhe nithi nca phaa kuyo, isondelane eBhayibhileni. Uthini ukhosisi, soze basenze into ngabo sifikele kuThixo. Ye abazokusenza nto khosisi, abazokusenza nto aba bantu. And ke ngoku ukuze bangakwenzi into mpela kufuneka nawe uqiniseke apha ekulweni, because kuyaliwa emoyeni bethuna, kuyaliwa kudlalwa apha. So ndithi ke ngoku kuni iBhayibhile leyo mayisondezeni, mayibe ngathi yasondela. Uba ubuyithatha wayilahla phaa kude, isondeze mntase. Kamnandi ngoku akudingeki noba ube sowutyhila la maphepha eBhayibhile. Iifowuni zethu uyahamba nje nkosi yam, ungene kuGoogle, uqhaqhaze, ufake isitori sakho. Uthini ukhosisi, amen sithandwa sam, ungene kuGoogle guys. uGoogle wenzele loo nto. Siyawunqena mos utyhila iincwadi, sesibadala, yabona nje ilife iyatshintsha mos yonke le nto. So go to your phone ndasekhaya, uyiphice iBhayibhile yakho, uyifunde phaa efowunini. Xa kusenzeka izinto ongazi-understandiyo, googlisha phaa, ngena kugooglishe, ubuze uba yayikho ivesi, akho vesi edila nale nto injena. Yeyi, ngenani kuGoogle nitheke, nkosi yam ndidila nale imeko, ikhona ivesi ethetha ngale nto. Ubomi uzawukwazi uthi xa ulwa nento yazi into yoba ibithethiwe le nto eBhayibhileni, meaning zizinto ezazikhe zenzeka, ziziqali ngawe. So yiba ready ke ngoku ukuzilwela nawe, yayike. Ndithi ke ngoku mna guys, ndayifumana ke imali ye-insurance yam, ndazithengela ke izinto zendlu yam. Yho, kwakuhle endlini yam, kwakuhle guys. Niyekele uba nditheke ndaba liqabakazi phana, ndisoyika mos mna ifliphana le mnyango lo weglasi, ndiwuvala ngengubo mfana, ukuze ingathi khona umntu ozandikroba, uzandibona. uJJ uthi let me Google now, ndinento endiyifunayo. Googlisha mntakwethu, igugulishe, yifaka nje le nto. Yabona nje xa ucinga something, ucinga uba inoba ikhona, inoba yintoni lena, kwenzeka ntoni apha, yiya kuGoogle. Sure JJ, uthi will come back, sure. Msebenziseni uGoogle guys. uGoogle makasebenze, makangahlali nje efowunini yakho umbuke. Angowobuka uGoogle, ngosetyenziswa. Usearch izinto ongaziboni kakuhle, ongazi-understand, search apha, uzawuziva zininzi iindaba phaa kwaGoogle, zifana nezi zam iindaba. Ndithi ke ngoku into eyenzeka yona ke ngoku phana, so ndiye ndalantuza ke nditshilo mos ndilo mntana uthiwa uthini, nkenenkene,
ndihluphekile emoyeni nje nalendlu ndiyifumeneyo apha intle inefenitsha entle njalo njalo andi-enjoyi yonke le nto ndingumntana ongekho right apha emoyeni yes ndathini ke ngoku guys so njengoba nditshiwo ke ngoku lafika elaa phupha la vision uThixo wathi ke mandiyibhale laa ncwadi ndayibhala ke guys encwadini yam Sufficient Grace and Mercy of God Journey to a Peaceful Life ndithe ndamshiya phakathi uSufficient ngoba ndaphathwa zizilingo isilingo ke esindehleleyo nasi akuphunyulwanga guys emhlabeni akuphunyulwa apha into esidinwe yona magqwirha madimoni kanisiyekeni kanisiphumzeni sidiniwe kahle but ke sizawukulwa nani this time yabona this time akudlalwa ngoku sinibonile mos nanandidlali yes so ngo-2019 ke ngoku guys siyamuva ke ngoku 2019 ngoFebruary phaa ndiye ndayireleasa incwadi yam it was published uJourney to a Peaceful Life phana kwela bandla eYoshua Reigns yenzelwa phana ke into biza ilaunch yakhona yenzelwa phana ilaunch yam ke guys ndahlupheka again kakubi gqithi ndikhonzile mos mna ndikhonzile ndithe mos mna xa ndiplana i-planning yam ingqondo yam mos ivele igcwale izinto ezinkulu ezingaka ndinengqondo igcwala izinto ezinkulu mani ndibuyele kancinci fast kule nto yokuye ingqondo yam egcwala izinto ezinkulu ndakhe ndagula ndiguliswa yifemeli yam hayi ngakabe ndiyishiya leyo ndizawubuyela kwenye imini mandiyishiye mandigqibezelele ndithi ke guys iindaba zam zininzi mani ndithi ke into eyenzekileyo apha ndanza le launch so ndinepicture enkulu ke ngokuba ilaunch izabe isisibhadlalala hayi I went all out guys ndafuna masithi zi-100 ndandifune isithi ezi-100 uba ndikhumbula kakuhle kwakhona ke uMili Bala ke guys uMili wayefriend yam ke uMili sithandana kakhulu uMili was with me ngelo xesha endinceda uMili kuloo nto yaloo ncwadi ndiyakhumbula sasiyantanta noMili before iloo nto incwadi sasintanta phaa etawuni yase-Cape Town sikhangela ispot esirayithi soba sithathe ifoto kwacaba yabona uba abantu abanayo uJourney to a Peaceful Life ikopi yakhe laa foto iphana ebhekhi kulaa ncwadi ndandifotwe nguMili sintanta nayo laa ncwadi phana etawuni ingekaphumi incwadi so wandifota phana ke sikhangela ispot esirayithi so laa ncwadi le isibhekhi phaa kule ncwadi yam sorry and then le isefront ifoto yala Journey to a Peaceful Life sayifota phana ndandifotwa nguMili nayo leya foto guys sasiphana endlini phana ke phaa ePlumstead si-creative ke noMili umolo wethu si-creative so ndandithathe isitulo ke ndambambelela kuso kanjalo so because kwakungekho mali uba ndifune izinto professional stuff because akwakho mali uwomani usaxakekile financially right ngelaa xesha nyhani ke incwadi yabe yalantuza ndayibuza ke ikhampani yozawuprinta le ncwadi khampani andifune le ncwadi because laa ncwadi yeye-quotes ne-motivational zii-motivation nee-quotes ndithini na motivational quotes ne-Bible scriptures yes so ipicture incwadi endandinayo zeza ncwadi ziyi-half not the whole book ibe yi-half ndandinepicture incwadi encinci so ndayi-approacha ke ikhampani yavuma uba inayo umatshini wokuprinta eza ncwadi ezincinci ndithetha ngazo idate yelaunch sendiyikhuphile gayizini yafika imini yelaunch xa ndiyolanda incwadi ayirongo incwadi inamaphepha incwadi inamaphepha amanye ablank incwadi ezinye ii-pages page numberings zakhona ezinye ziskitshiwe andiyazi laa nto yayenzeka phana incwadi inkulu incwadi akuyile nto bendinepicture yayo encinci because kaloku incwadi ezaba nkulu yilena ithetha ngobomi bam la Sufficient Grace and Mercy of God lena izayifunda hopefully before the end of this year izawuphuma laa ncwadi because uTracy Mgoduka bethunana ubhizi uyabhala phana njengoba ndithetha nje uTracy ubhizi nepeni nephepha uTracy ubhizi guys uyatyibela nje uTracy can write guys ndithetha nani nje uTracy ukupage 22
wala ncwadi kodwa usabhala only ngo part 1 to part 7. So I think le ncwadi ke izawudlula phaa kuma pages aku-100 by the look of things, because kaloku iindaba zam zininzi. Yes, and uTracy ngumbhali omkhulu. uTracy nje sizi-friends for 16 years. Bendingamazi uTracy uba unesikili esimnandi kangaka sokubhala. Hayi jonga, uyabhala uwoman. I-English yakhe ke ndithi xa ndiyibiza ndithi sisi unequza le-English. Hayi uyabhala uwoman. So ndimphakamisela izandla kuloo ndawo. Nithandaze ke guys ngoTracy, nithandaze ngoTracy because amadimoni kaloku namagqwirha awazova kamnandi ngoku mna ndibhizi apha ndithetha ngale ncwadi futhi the very same book abebeshow uba kuphelile ngayo ayizophuma. Izawuphuma incwadi bantakwethu, izawuphuma ngenkani this year. Kuzawufuneka iphumile laa ncwadi. Nditshilo mos uba ndize kakubi this year. Right. So saya ke kwi-launch leyo guys. I-launch babengambalwa abantu, izitulo zihleli zodwa. Zange ndifumane isupport ke guys, zange ndiyifumane tu isupport. Babembalwa abantu, ezo zitulo zimhlophe. Ndandizenze zaqhashalala izitulo zamhlophe. Ndiyazithanda ke izinto zimhlophe. Zazi zi-empty izitulo, akho bantu. Ecaweni yam ke kwakugcwala, kuyagcwala phana kulaa cawe, kwakugcwala. NgeSundays kuyagcwala, more than 200 people. But ke i-launch yam yaba poor, yaba njalo, no support. Andithethi loo nto mandidlule, ndingekabikho emotional. Yaphuma ke incwadi yam yenziwe ibhangxekile injalo. So ndizayiqalela ke guys laa ncwadi. Ningazami nozama nje ufuna ukundithakatha nenze izinto zenu kuba ndicinga uba ayizophuma laa ncwadi. Izawuphuma laa ncwadi by force this year kuzawuqala kuphume le ithetha ngobomi bam iphelele. uThixo esinceda, usayiqalela laa ncwadi noTracy. Siyiqalele nje, siyiqalele. Yes, because ndikwispace esirayithi sokuyibhala. Ninamadimoni ke namagqwirha ndiyanibonisha kwangoku, ningandiqali nje nindizame this year. Ndizawunihoya, ndi-ready for nina. Yes. Sidluleni ke into eyenzekileyo. Yabaphuwa ke banjalo i-launch yam. Akho nto ndandikhathazeke, ndikhubeke ndiyinyama. Ubomi ke baqhubeka, akho nto ibitheni. Because ke awuzohlala unklimpinika apha. 2019 guys, ndibuyela ke ngoku 2019 after ndirelease le ncwadi. Into ebendiyifumanisa ke ngoku, ndithe mos uStephen, ngulo uStephen kwakuthiwe mna ndimphiwe ngabantu abadala, ndimphiwe nguThixo. uStephen ngulo kwakuthiwe emhlabeni kaThixo. Zininzi into ezazithethwe ngala Stephen, and abendizibona ke nam ndiziphruva uba zinjalo. Lo mntu lona udalelwe mna lo. Yes. So ngo-2019 lowo ilanga elithile phaa ngaboJuni ndandibhizi ndipreparisha ndizawubhala ii-exams. Kwangena imessage ebuzayo into yoba ungumfazi kaStephen. Ndithi mna ewe, ngubani ofuna ukwazi? Athi intombazana, ndifuna ukuxelela uba ke nam ndiyintombi kaStephen. That atshapha ndandifunda guys, ndayibeka phaa incwadi, ndaphefumlela phezulu, ndaxakwa kuphefumla. Uyava ke ngoku? Andilindelanga ke ngokule into kulo bhuti owandikhonvinsa into yoba ubomi obu bakhe nam sizabuspenda sobabini, and ndiyayibona nyhani iyasebenza le nto. Lo mntu wayeprofethiwe lo, zonke ezi zinto zakhe zihamba kakuhle. Ndiyakhumbula kukhona enye iprofethi, utata uRhadebe, lo ndithi wandikhupha phaa kwandisindisa kulaa mntu wayefuna uzondisebenza ngamayeza wakhe, uzawufumana imali yam, laa profethi bobuxoki. Wayede athi kum, Yoli, lo mfana abantu abadala bazawuphinda bamsuse kuwe because kaloku wena awumameli, uyaphithizela. Ndabe ndandiphithizela ke nyhani ke guys, ndinganaxesha lalo mjolo. Nditshilo mos mna ndandizifunela uzijayivela qha, mna ndiyozijayivela ndihambe neetshomi zam, kube mnandi ke leya. So kwakucaba ke ubhuti iyamhlukumeza le nto because andimhoyi, ndiyaphithizela. So into eyenzekileyo, uthini uMarhadebe, awusemhle, enkosi Marhadebe. So into eyenzekileyo ke guys, no, before ndinixelele elibali lalo 2019, ngo-2018 mandingamshiyi nankwefika futhi 2018. Niyalazi mos ibali lam siyaphithizela apha, sithi siphaa sibe siphaa, but sihamba sonke mos sisavana uba ndithini. Ngo-2018 ke guys, ndithe le gift yam bendingayifuni, andiyifuni le gift. Iyandijikeleza igift qha, iyandilanda noba ndiphi na, ndisemjayiveni ndiphi, iyandilanda igift qha. So into eyenzekileyo ke ngolo 2018 besizawuhamba ke nee-girls zam, uTracy, uWandi, biza olwethu.
olwethu sasizawuhamba siyani eMozambique ke ngoku apha. Into eyenzekileyo ngusesizibhukhile yonke into serayithi. Into ebendiyenza guys kulo mjayivo besiwenza i-calling yam ke inento namanzi ndinento nolwandle. So into besiyenza sijayive ekuseni xa sizogoduka ndivele ndidrayive imoto mna ndiyoyipaka ngaselwandle ndisiyoqala khona elwandle phaa. Andikakayazi uba i-calling ihamba nam straight elaa xesha. Sifike phana ndipaka imoto, bayavuya ke neetshomi zam uba nje ndithi ndimudrayiva. Bona bavuyiswa nje igroove lena xa sifika phana sewudlala umculo wethu sikhalise kube phezulu sijayive sigroove kube mnandi ke le. Yes. So this other day sihambile ke saye elwandle njengoba siqhele ukwenza. Ngaleli langa ke ngusakhetha uya kwilwandle lase-Camps Bay. Before ufike phana e-Camps Bay kukhona indawo enamatye phana, niyayibona mos abantu base-Cape Town, kukhona indawo enamatye phana. Yayingenayabona amaza, kwakungekho maza, amanzi ayizithulele nje, athula amanzi. Safika phana uthini udosini awusemhle enkosi idosini. Ndithi ke sana safika phana kolu lwandle sapaka phana imoto sehla ngeenyawo zethu sayofika phaa. Kunamatye ke apha nto zasemhlabeni. Fika kwethu apha ke ngoku mna nako ke ngoku ndivele ndifike ke guys xa ndifika ngasemanzini andikwazi nodada ke iyahlekisa naleyo andiguge for uba ndingakwazi udada. Andikwazi udada bafethu, andikwazi. Ndiyacapukela amanzi xa ingena ezindlebeni zam ayandiphambanisa. So nantsi into endenza uba ndingakuhoyi ukudada ndicapukiswa amanzi. So safika ke kule ndawo nako ndiyokhwela phaa mna ke ngokuphezu kwamatye. Kunamatye mos kule ndawo, ndakhwela phana kulaa matye. Amanzi athule akho mazi akho lutho. Girls zibhizi ke ziyafota, niyasazi mos qha kuyafotwa kumnandi kuyale. Yeya asazange bazikhipheni. Kwavele kwathi gqi amaza awayengangeroof afika andigqumelela guys out of the blue. Ndibetha ndayowa phaa kwasathana ndagruzuka. Into engikhuze uyibone basothukile ke ngoku abanye abantu bakwenzeke ntoni, aphinda emka amanzi angathi khange kwenzeke nix, andilimelanga. Alright, kube khona ke ngoku le tshomi yam uolwethu ngale mini sihamba nawo namaqheya phaa. Ndithe mos ndiyabathanda abantu mna, ndibathanda bonke futhi. Khona amanye amaqheya phana amabini ahlala phana ngasendlini. Ngabafananyana nje wethu, abafananyana ababini ndandihambe nabo. Sasihambe nabo ke ndim, nguMili, Mili Makhawula, nguolwethu Matiwane. Ngala maqheya ezi boys zazindithanda ukuza phaa endlini. So sibayi-5 ke apha. Uolwethu ke ngoku nango andithi sisanyiye kamnandi guys, sinako nokunciya kamnandi because kaloku sibuyile kusekuseni kahle. So meaning i-alcohol nayo isekhona kwi-system. So uThixo xa esebenza ngumntu akanaxesha la alcohol yakho, uza kuhoya uThixo qha. Njengoba ndithe xa bendithetha the other day, ilantuzana uThixo unjena akanaxesha loba uzawuyokhonza okanye awuzoyokhonza. If i-calling iyakufuna ikuhoya usenkonzweni, ikuhoya ungekho senkonzweni. I-calling xa ikufuna isidila nawe nje ikuhoya usemjayiveni. I-calling ke leyo izawuhamba nawe straight. Uthini uNkanyezi, don't use word qheya mntase bantu bebala. Nkosi yam, xolweni bethu nani, xolweni. Hayi bayahleka itshomi zam kaloku siyabizana amaqheya thina bangabinawangxaki. Bathini Masiyana Ndlovu, amakhaladi sisi wam. Sorry guys, it's just that itshomi zam ndibabiza kanjalo bahleke futhi abanakwexesha laloo nto. Sizawuthi ke amakhaladi, yes. Umntanam utshomi namakhaladi, likhaladi nje kwaye nomnyama nje ngomzimba. Yes, so sibizana kanjalo thina yilanguage esiqhelileyo leyo, asihlupheki indawo. But ke ndiyaniva uba nithini, ndiyaxolisa beningamenishanga kuhethisha mntu ngamazi wam. Ndithi ke gazini uolwethu ke ngokwazi xa uba yena ke ungugastro. Uyibonile le nto yenzeke kum nalamaza avele andigqumelela phaa ndalimala. Wathi uolwethu hayi mna awazondenza nto lamanzi. Chu, uolwethu uyongena ke emanzini, uzibetha phakathi uolwethu emanzini gayizini. Xa engena uolwethu aqala phantsi lamaza abuya wonke. Hayi ke eziza ngespeed speed sempuku this time. Amthatha amazi uolwethu guys, emka naye gone uolwethu. Yo, andithandazanga apho. Thixo sincede, kwenzeka ntoni ngoku?
xa besisathi ke ndiyandithi masireythi masambeni guys laa manzi lana awasekho rayithi senditshilo kubo ngelaa xesha mna ndigqunyelelwe ngalaa manzi ndathi guys masambeni akukho rayithi apha masisambeni. Hayi olwethu wabhoka wathi hayi andizohamba ndifuna uyongena bazondenza nto laa manzi. Wangena olwethu guys abuya laa maza avela out of the blue amthatha olwethu emkanaye. Ndim ke ngoku lo ukhalela uThixo, Thixo sincede yintoni le nto sikuyo, ndizawufika ndithini kulo olwethu umntana abantu efile. Ndinixelela into yoba mna umfana kwaba bafana olikhaladi watsiba uthini umsiya amakhaladi siswam besendiyifundile sorry. Ndithi ke gayizini umfana lo khaladi nanko ke ebaleka ehamba eyozama useyiva olwethu gayizini, wangena naye emanzini wazibetha phakathi yebethuna wathathwa yena kuqala umfana ndandizithwele entloko izandla. Thixo besizonzani kulaa manzi, besizonzani le nto yam ke yokufuna amanzi ngentsasa noba ndibuye emjayiveni ayandibiza laa manzi athi yiza. Yes, bamkile abantwana babantu kuzothiwani ngoku. I prayed guys, I prayed. Uyazi uthandaza uziva uba u-empty ngaphakathi. Ndathandaza loo mthandazo wokuzi-emptisha ngalaa mini ndisithi Thixo wam nazo le calling yakho inako ukundixakekisa, inako ukundibhida, andiyazi le yenzeka ngoku. Bamkile abantwana babantu kuzothiwani ngoku. Thixo buyisa abantwana babantu ndandingakhali guys. Umile phaa uyantanta umile akazazi noba makathini, ufuna ubaleka, ufuna uncedo, asazi uba sizawuthini. Bamkile abantu ogqiba athi cwaka amanzi, cwaka. Bamkile abantu. Ndimkhalele uThixo apha ndidlalanga guys. Sithe sajonge leyo umfana wekhaladi wabuyiswa ngamanzi, ambuyisa ngesipidi ntoni le nto, isipidi sempuku, amthatha amlahla ngaphandle. Kunamatye kule ndawo, wayelimele umfana ekrazuke. Sathi sisajonge leyo kusele olwethu ke ngoku ndaphinda ndatsho ngumthandazo, Thixo sukwenza kanjena, kwenzeke intoni? Ethubeni noba kwakusekuphela into phaa ku-20 minutes kanje, uthi nonkanyezi ndawoyika mntase emani but imali iyagalelwa emanzini. Iphendula ke nkanyezi kuyagalelwa imali iyagalelwa emanzini xa kwenze njani, xa uyibhale uyicacise le nto uyitshoyo because andiyazi uba imali iyagalelwa emanzini xa kwenze njani. Ndithi ke guys ndiye ndixotyelwa namilomo mntakaba kanini meni ke ndithambise ndinibalisele ezi ndaba zam. Ndithe ndineendaba. Okay, ndithi ke gayizini uolwethu umkile oko siyathi ndiyathandaza phaa ndiyakhala kuThixo ngo-olwethu, mbuyise umntana abantu asoze undenze kanje. Wabuya uolwethu noba masithi ke phaa emva kwe-20 minutes xa ibuya uolwethu ambuyisa nawo ngenkani ngumsindo omkhulu laa manzi, abuya naye amthatha amthi back kulaa matye elahle loo mfana. Uolwethu ubuya ke ngoku senganxibanga nonxiba ngasentla, isiketi wayesinxibile sijijekile, sisuke emjayiveni mos, benxiba isiketi esimfutshane, isiketi siye sajijeka. Uthini uVuyo? Bakhona abantu abarhumayo ngemali emhlophe xa ungena kuwo. So Vuyo nonkanyezi nisuggest into yoba xa ndiye emanzini ndifake imali. Okay, ndiyacinga uba yisuggestion nindinika yona leyo. Mamelani ke guys, uolwethu ndithi sasisuka emjayiveni, uthi nonkanyezi even if you enter the sea, ziinkundla zabanye abantu amanzi mntase. Okay, ndiyakuva. Right, sathi ke ngoku so ubuyile uolwethu, ndifuna uba nibe nepicture le nto ndiyithethayo guys, indlela eyayimbi ngayo. Uolwethu ebenxiba isiketi esincinci, sijijekile isiketi sikaolwethu, sijijekile ingathi unxibe nje underwear kanjena. Ngapha ngasentla uthi uJJ yes okay ndiyaniva guys. So uolwethu ngasentla itop wayinxibile gone guys, gone. Yeyi andiyazi laa nto yenzeka phana mna ngalaa mini. Right, uolwethu ulimele ubhontibhonti kukulinyazwa ngalaa matye naqala nalo mfana. Ndibe sendithi guys sibonga uThixo babuyile abantwana babantu, masivele simkeni kwakulaa manzi. Andifuni ukuwabona laa manzi. Sahamba endleleni yethu guys eyonyukayo, kwathi gqi umntu ongutata phana ikhaladi, lathe laa khaladi kubo, bulelani le ntombazana ikhona. Kuthethwa ngam ke apha, bulelani le ntombazana ikhona, ibusindisile ubomi benu ngomthandazo wayo, because if ebengekho beningazobuya benizawufa.
abantu apparently abahamba bayongena phana kwela lwandle bengalazi abantu, kukhona abantu abafela phana gayizini, khona abantu abafela phana kola lwandle. US bayondawo data lena, andazi ke akuye kwenzeke ntoni, andiyazi guys, noba kuthwelwe phana okanye abantu bachitha iinto zabo phana ezimdaka, andiyazi. But watsho laa tata wathi, bulelani ke le ntombazana ngokuthandaza kwakhe ubusindisile ubomi benu, otherwise bekufana uba anibuyanga. Wogqiba wabheka phaa umntu ongutata kaSinaka noSinaka, sathi safuna ubuza imibuzo, wabebheka phaa, sabe sisasheyikha siduduzela sonke siqonda uba yho masivele sigodukeni. Baphela bathi nya utywala entlokweni. Sasinganxilanga, ningacingi uba sasinxilile, sasinganxilanga, but ke umntu ebejayiva ngezolo, meaning utywala busekhona kwisystem. Yes. Hey, ndakabawo sagodukani ke bethunana, sishokoxekeli kanjalo, sihlupheke sinjalo. It's a peak mntase, you don't enter a peak yolwandle. Peak, yintoni peak? It's a peak. Nkanyezi, andiyazi uba yintoni i-peak. But ke kwathi laa tata, normally abantu abahambe phana bangena phana ababuyi, baye bemke. So abantwana babuyiswa ke nguloo mthandazo. Andazi ke noba uThixo wayezama undiphruvela ipoint into yoba le gift ndithi andiyifuni ikhona lo mthandazo kufuneka ndiwenzile ngabantu bakhe. Uthini uNkanyezi? Lunxweme mntase. Okay, Nkanyezi, ndiyakubona, ndiyakuva uba uthini. Ndithini ke guys, sagoduka siyasheyikha emotweni, asiduduzele, asilimelanga. Mna ndandilimele, but not ngendlela uOlwethu wayelimele ngayo nalaa mfana, babelimele mos nomzimba bona. Ukrazukelwe zizi, bekrazukile nje guys, amatye basebenzile straight. Mind ke noOlwethu ngelaa xesha thina sinetriphu ebheka eMozambique, sizaya kanjani eMozambique? uOlwethu uyangcileza ngapha, mna umlenze wam ukrazukile. Imilenze yam ke guys, ndithe mna ndikhule namakhwenkwe mos, so ndandimosha, ndanditsiba neegeyithi, ndikrazulwe ngamacingo. Yeah, so ngoku bendinomlenze oyi-1 ke ndiqhayisa ngawo uba like xa ndizawufota kanje, bona ndivele ndimise ndivele ndimise lo mlenze ungapha, yabo, lo userayithi. Hayi, ndakrazulwa kanye kulo mlenze ndimisa ngawo. So ndingumntu onamanxeba ke ngoku mna apha emilenzeni. But ke sesilapha sabasathini rayithini. uOlwethu ke ngoku isitori awasibalisana phana guys, uthi uOlwethu ngoku wayephantsi kwamanzi, uyandiva, undivela kude ngelaa xesha ndithandaza, uyava uba ndiyatsho phaa ngaphandle ndiyathandaza strong. uOlwethu uthi Simanga akazange arhaqwe nix ngokungena kwakhe kulaa manzi. uOlwethu ufikile emanzini, wahamba nje wayohlala kwi-deep end yamanzi. Ufike phana kukhona abantu abadala uOlwethu phana, uthi wafika kuhleliwe nje kukhona abantu abadala. uOlwethu wafika wahlala, akanzakalanga nix. uOlwethu uzolimala ngeli xesha abuyiswayo. Guys, ithetha ukuthini laa nto yenzeka phaa? Uthini uDosini? Ndiyayiva ivoice yakho sisi wam, ukhule namadyane. Ndikhule namadyane, ndidyane kwamna mfana, yho, ndidyane kwamna. Yeah, ndiyawathanda amadyane ke ntwana, ndiyawathanda. Sithetha laa language, sivana ukufa nedyane. Ndiyawabona nje amantombazana ndiwathandisisi ncam, ndiyanithanda shem, ndiyadlala. But ndikhonektha kakhulu nabafana, ndinaloo ngxaki yokukhonektha nabafana. Yes, mamela iitshomi zam ezi-results ezininzi ngabafana. Iitshomi zam ngabafana, mna ndiyabathanda abafana. Yeah. Right, mamelani ke guyzini. So umntu oyaziyo le nto uba kwenzeka ntoni phaa akhawuleze abhale asichazele uba kwenzeka ntoni phaa, because uthi uOlwethu wayehleli nabantu abadala phantsi kwamanzi. uOlwethu ehleli nabantu abadala nje phantsi kwamanzi, zange arhaqwe, zange ethweni, ulimele oni ngeli xesha ebuyiswayo. Umntu onolwazi makasichazele. Uthini uNkanyezi? Lilonke mntase, umntana wamanzi. Ewe, ndize ndayazi iNkanyezi ngoku sendimdala, loo nto ndayamkela. Ndingumntana wamanzi, ibindithatha ixesha ukuyamkela. So andiyacinga ke uThixo wayefuna uprove ipoint ecaleni, but yenzeka ngendlela embi engathandekiyo yonke laa nto yenzeka phaa. Masidluleni ke bethuna. Yeah, so i-calling le yam, le gift yam yoba ngumprofethi, ndisebenza ngamanzi. Mna ndingumntu wamanzi. Xa ndizothandaza funeka ndiyohlala phaa emanzini, xa ndizawucela izinto ezinkulu kuThixo ndihlale phaa ecangkwamanzi ndithethe noThixo. Yes, ecaleni ke ndingumntu wamakhandlela, ndifuneka ndilayite amakhandlela, ndithandaze. Yes, iphela kanjalo eyami igift. Ize ke ngamaphupha, ize ngee-visions. Benditshilo mos ii-visions zam ngoku zaye kukuza ebusuku xa ndilele, zifika ngoku nasemini ndihleli nje, ndivele zifike. Yeah, silapho ke. Ndithi ke guys, umntu onolwazi uba kwenzeka ntoni phaa phantsi kwamanzi, ithini ke le kaOlwethu into yoba kwabakhona abantu phaa abadala? Ithini laa nto? Chaza
singazani ndiyafuna ukusazi esa story uba kwenzeka ntoni phaa. Ndiyayiva le bantu abasindisa ngomthandazo yonke laa nto, but phaa ngaphantsi kwamanzi ithetha ukuthini laa nto yenzeka phaa. Umntu onolwazi makasichazele. Masidluleni ke guys. So mna no-Olwethu ke ngoku singabo kwiveki elandelayo siyahamba umolo wethu sibheka eMozambique. Sabe siqonda uba itrip yona sizoyikhansilisha sifane sanamanxeba, sasibhayindisha amanxeba ethu sangena endleleni sahamba guys sayofika eMozambique neetshomi zethu ke njengoba benditsho ooTracy oowandi noYesu sahambani sasuke eCape Town no-Olwethu sayotshona eDurban. Because itrip yethu sasayithatha from eDurban. Sorry guys. Sahamba sonwaba shem, sonwaba sirongo sinjalo. Yeah. Ndabuya ke guys, ndabuya ndaqhubeka ke ubomi baqhubeka njengoba nditsho ke emveni kwazo zonke ezo zinto ke kwazovela ezi ncwadi zimbini ndinixelela ngazo isezawuphuma enye yayo sithandaza into yoba iphume before the end of this year. Yes, ndizawunixelela ke kodwa incwadi xa seyiphumile because isisidudla sencwadi ayipheli, indaba ke azipheleli kwezi ndinixelela zona, ziwesi ezikulaa ncwadi because kaloku ndingena in detail ezintweni, andileqi ixesha mosiphana ekubhaleni. Apha ndileqi ixesha uba i-hour yesession yaphela, so andiphela ndinganixelelanga yonke into in detail. So kulaa ncwadi kuzawufuneka niyithenge nizawufunda into eninzi guys phana kulaa ncwadi. Sithi sithetha ngoThixo ngapha, sibe sithetha ngogqirha ngapha, sibe sithetha ngamadimoni ngapha, sibe sithetha ngee-friends ezisijikelayo ngapha, sibe sithetha ngeefemeli ngapha ezisihluphayo nezisincela imali, sisale sisonga izandla thina. So inintsi into ethethwa kulaa ncwadi guys, kuzawufuneka niyifumene. Ithi ke laa ncwadi Sufficient Grace and Mercy of God. Journey to a Peaceful Life ke nake ngulo sindithe naye sizamqalela because andikho happy ngalaa ncwadi at all, andikho happy. Yes, uNkanyezi uthi no, wayehleli nabantu abadala I experienced the same thing. I experienced the same thing because mna I drowned while I was swimming. Yo. Hayi sana into zabantu abadala guys, ziyaphila izinto zabadala. Njema abantu becinga funa into ezingekho zikhona ezazinto. uNkanyezi ndaphuma ndinxibe intsimbi bethunana. Zikhona ezazinto guys. Abantu abathi abantu abadala abekho bafile abekho njani yonke lanto seyithethayo thina abantu basindisiweyo, abantu abafileyo masibayiphumeni kubo masiba njani zikhona ezazinto, ziyaphila. Mna ndizibonile ngamehlo wam, ndizibonile, ziproven uba yinto ekhoyo leya. Yes, wena ke mntu osindisiweyo ezingekakuthwixi ezomhlaba ngale ndlela ndithwixeke ngayo mna ebomini, ayungaqhubeka uyithethele into yakho uthi abantu abadala abekho. Go ahead mntasekhaya because kaloku sakuhambela kakuhle izinto, but the day zikusebenza ezomhlaba uzawuyazi uba abantu abadala bakhona. Yes, masidluleni ke apho. Kwenzeke intoni ke ngokwenye ndithe ke ngoku incwadi iphumile. Masibuyele back ke ngoku kwistory sakaStephen. Ingenile ke imessage guys, nditshilo mos kwathiwa kum ke mna ndiyintombi yena umntu lo njengoba ndibele ukuthi ndingumfazi mna yena uyintombi yakaStephen. Ndithe ke ndaqaka ukuphefumla mos phaa ndangathi ndiyachoka guys. Yeah, ndothukile, ndilindelanga ke le because kaloku lo bhoti uthembekile laa bhoti. Ngumfana ozolileyo, onothando, othuleyo, ngekho uzumcingela ezintweni zomajolana. Uthi ni-PMO, it's thee but not from God. Angels were chucked out of heaven, remember. PMO siyayibona into yakho. Njengoba nditsho mna guys, umntu makaqhubeke akholelwe kule nto yakhe akholelwa kuyo. But ke ekusalayo sine-experience ezi-different singabantu, masisiza kuyishiya nje kuloo ndawo. But ke umntu yena ongekathi go through ezintweni ezibuhlungu nezifana nezi mna ndithe kuthi ukuze kulula uthetha. Kulula uthetha because shem impilo isahamba kakuhle, but xa uzibonile emhlabeni uzawuyazi umhlaba ubunjani. Yes. Ndithi ke guyzini ndathi ndisajongeleyo wathi laa ntombazana kum ngumntu wam ke ndathi ke ndabe ndiqonda okay sure, so what. Wabe ethi wacaba uyabona uba andivakalelwa, wathi ke wena nika indoda le nto iyifunayo, otherwise usezawuqhubeka ajole nathi ungamniki le nto ayifunayo. Guyzini laa ntombazana broke my heart immediately. Ndava kungathi kuphuma into entliziyweni ekrazukayo xa ndizama ucinga into yoba inoba yintoni le bhoti endingamnikanga yona okanye endingamniki yona. Ndakrazukelwa intliziyo guys ngomnye umfazi, izinto ezenziwa ngabafazi kwabanye abafazi. Nikhohlakele nina guys, nikhohlakele amantombazana, sikhohlakele eza nonsense eziya.
Because why would you do that? Ufonela enye intombazana okanye uyayisendela imessage uyayixelela uba uxele ububhanqa ndandicelwa yilaa ntombazana. Ayipheleli ke apho, nizawulivibali nina. Iya deep into idiphu le nto, iyaqhubeka. Yasuka ke laa ndabe sendiwe efowunini ke ndifowunela lo ngumntu ongubhuti uba makacacise uba what nonsense is this. Uthini uJJ through love sikhohlakele. Yho, ukhohlakele umntu ekuthiwa ngumfazi, guys. Ukhohlakele omnye umfazi, isibindi sokukhohlakela omnye umfazi. Because kaloku xa umntu efuna indoda makaqhubeke abe bhizi nendoda, akuyeke wena, akuyeke. Uthini uPhibi, abafazi basile. Ukusa ligama elincinci elo, understatement leyo mntasekhaya. Ukhohlakele, ngcolile ezaa nto zingcolile. Ya, azinamahloni zokungcolela omnye umfazi ofana naye. Ndafonela lo bhuti ndimbuza into eyayinjena, ndabe ndithi wena yiza apha ngoku, ndikufuna apha phambi kobuso bam uzondicacisela uba what the hell is this. Wafika ke nyhani wabe semsebenzini, ndabe ndithi uzawushiya kanti omsebenzi, ndikufuna apha ngoku. And ndaziva futhi inkohlakalo, ndiyagcwala inkohlakalo because kaloku le ntombazana she broke me ngendlela esisimanga ngamazwi wakhe. Amazwi guys ayalimazana, amazwi asuka kubanye abafazi esiya kwabanye abafazi. Uyibethuna umntu makadile nendoda yakhe, umntu xa enendoda makahoyindoda, ayeke omnye umfazi. Niyasifaka ekulingweni bafazi, mantombazana, inkohlakalo zenu, izinto enizenzayo nenizithethayo ngemilomo yenu. Wafika ke lo bhuti ndabe ndibuza into yayinjena, acacisa mfana what nonsense is this. Umfana ke ngoku uthi ibali lakhe xa elichaza the time ndiphana eMozambique njengoba sasihambile neetshomi zam njengoba ndinichazela. So he used that excuse ke yoba ndandihambile ndiseMozambique, babe ne-staff party. Uthini uNkanyezi, abafazi bangcolile if I can tell you. Hayi, ngcolile abafazi bafethu, ndingumfazi but jonga zini-nonsense abafazi. Right, ndizanibalisela ubunonsense babafazi mna. Right, yile nto ndithanda abafana ke mna ke ndizithandela ii-boys nje, ndiyavana nje kakhulu nee-boys, ndiyazithanda ii-boys, sixoxe ilanguage eyi-one nee-boys, akho chuku phana, akho sixakaxaka. Yes, uthini uPhibi, uthi abafazi abenza le nto basuke bekuhlebe naleyo ndoda. Ewe injalo Phibi, ziyenzeka ezi zinto uba mhlawumbi ngeli xesha kuhlelwe bobabini phaa, abantu bancokola kamnandi, bavisana kamnandi, kusetyenzwe negama lakho, andiyazi uba kwenzeka ntoni phaa. But ke mamelani ke isitori endisinikweyo mna ke ngoku kuthiwa apha wena ntomba, uthi ke ngoku nabo wena kaloku buhambile waye eMozambique neetshomi zakho, besine-staff party emsebenzini. And then ke ngokucaba kwanxilwa, hayi ke niyayazi ke caba zakhipha kwalalwana ke, ndizayibeka ngolo hlobo, kwalalwana. Yes, lo mntu kulalwana nayo ke apha ngumanager ke kabhuti. Ngoku uthe ke ngoku yena ubhuti wayicima ke iyaba ngulo one night stand. Uwoman uyandazi lo mfazi, ayikuba kandazi. On top of that, enye into eyandibulala ngaphezu kwento zonke, lampha emsebenzini wakho uSteven wayesebenza kuwo, ndandisaziwa phana because ndandifika xa ndifike emsebenzini, so ndandisaziwa. So lo manager ke umngene uSteven emazi into yoba uthandana nam, akho nto ibitheni. Ya, right, bukhohlakala kwabafazi ke kwa obo. Ya, masidluleni ke. So kwaphinde kwathini ke ngokumfana, isitori sikabhuti ke ngoku sithi yena wayicima izoba ngu-one night stand awuhambanga kakuhle, intombazana ifuna impinda ke ngoku. Kwacaba ke ngoku kufuneka iqhube le nto, kufihlwane ke ngoku, ibe ngulo mjolo kuyafihlwana. Mna ndikhona, ndiyangokha amanzi guys, ndikhona. But into endandiyifila at that time before yenzeke yonke le nto, ndandingaziva kakuhle man, ndandingaziva kakuhle nje nale relationship. Kukhona nje into endingayiva kakuhle apha. Uthini uJJ, isitha somfazi ngomnye umfazi. Mfana, isitha somfazi ngomnye umfazi, ndimchazele ke mna ke. So umoya wam kwakukhona nje ukungeva kakuhle, but ke ngoku mna ndandisabambe ekutheni inoba zezintlungu ndiphuma kuzo, gunpoint, koku kudisappointwa yifamily yam, koku kudisappointwa zii-friends, ngumsebenzi ngapha nakhona yeyi. So kwakukuninzi. So ima-understanding ngeli xesha ndiva zonke ezi pains zomphefumlo, ndicinga uba iseyiphathi yaloo nto. Kanti ndiyasetyenzwa gayi ngamayeza, intombazana indibambe ngamayeza, intombazana yasezim leyo, ndiyafuna nje uyichaza. So uSteven kwasezim, intombi naye yasezim. Kudlalwa ke ezim guys, iyeza liyeza phana, kuyafana nokwaZulu. KwaZulu akudlalwa, iyeza liyeza. Mna ke ngoku bendingubani emayezeni? Inkohlakalo eyenziwa ngabafazi kwabanye abafazi. La mfazi undibetha ngeyeza ke ngoku, ufuna ndiphume ndiphele kuSteven. Ubetha kwaSteven lowo ngeyeza kamyekanga, sithe ngqo sobabini. Uthini uJJ, bawo wam akudlalwa apha guyizini, akudlalwa emayezeni. Right, uSteven uzama uphuma,
akuphumeki. Iwoman ithi uba uyaphuma kum ndizawuhamba ndiyoxelela laa mesi uba wena kaloku ujole nam. uStephen uthi but ayingomjolo, we had an agreement ukuthi makulalwane ngaloo ndlela balalana ngayo ngalo mnxeba wabo ke bayiblema emnxilweni. Yes, right. Uthini uNkanyezi? Uthi hayi ke abadlali bona if I can tell you. Hayi guys, inakudlalwa ezim ngeyeza kwaZulu akudlalwa kwezo ndawo zimbini. Xa kuthethwa ngiyeza ziyabuya pha, ziyabuya mfana. Nikhumbule ke bandisuka kumayeza wakabhuti Mayeza eDurban esuka naye ukundipixa endizama ngendlela zonke. Ngoku ndizobethwa ngamayeza entombazana yebethunani emhlabeni kaThixo. JJ uthi Zim yoke mgqomeni. Ndasinda kancinci mfana bangayondifaka emgqomeni mna qala indlela endakhe ndaphinda ndanqwakuza again. Ana man guys, hayi yu. Ndithi ke mna ke ndinichazele intombazana yaseZim iyamane yathi ziyandisendela ngapha, yathi uba loo ndoda yakho yathi iyaxoka loo ndoda, indoda yakho iza kuxokisa ithi izawuxoka kuwe ithi wena I mean bisalala kwabakanye asilelanga ngayo one besijola like umjolo. Okay, inganeli nje uthetha loo nto intombazana ibihlaba ifoto emva kwenye mfana. Kubonakala ke nyhani it's different days. Yava ke ngoku uba funeka ndithini ke ngoku mna? Mandithini ke ngoku mna? Wasicacisa esi story ke sakhe bayi untombazana bengafuni ndiphume. Xa ndithi ndiyaphuma uthi untombi uzawuxelela so bendingafuni ukukuluza, so I had to uba ndiqhubeke nale relationship ndithanda ndingathandi. Okay, right guyzini, andagula ndawuphumla nina emhlabeni kaThixo. Chazani. uNkanyezi uthi ngabathakathu uqobo ude ubuze wenzeni kodwa akho nto yodlula umthandazo, masibayeke abantu. Nkanyezi uthi bangaphandle. Okay guyzini, ndenzeni emhlabeni kaThixo mna? Ndikufumana nini ukuphumla njengabanye abantwana? Ndiphila impilo ndiphumle guys, ndiphumle. Ngoku ndizobethwana ngamayeza amantombazana omjolo endingazange ndibe nakwaxesha lakalo mjolo. Lo bhuti wandiconvince uba mandingene kule nto yalo mjolo. Ewe undiphethe kakuhle, wenze kakuhle, but ngoku ndizawubethwa ngamayeza guys. Ndixakiwe bubomi, bundixakile ubomi at that time. Ndinichazela into yoba ke ngoku mna andagula. Andagula guyzini, iyeza kuyanyiwe emayezeni. Again bafundisi uba nikhona apha niyawuxola, ndizazithetha mna ezi zinto ngale ndlela ziyiyo. Kuyanyiwa emayezeni bafethu. Apho ke ngoku andithandazi, andiwikhi umthandazo, ndandiyinto eyeke man, iyeke yho emhlabeni kaThixo. Ecaleni phana kulaa msebenzi ndandisebenza kuwo at the time, bayahlala mos bayahleba abantu basemhlabeni, amantombazana ahleba ukufa. Guys, ndine-4 minutes ndiza kwenza yokugqibela i-recording because ifuna sigqibe esi story salo mthakathi walaa ntombazana. Ndiza kwenza yokugqibela, nizawundijoyina abasakwazi ukundijoyina. Abangakwazi ningawari, ikopi ndizayoyithatha ndiyifake phaa kuTikTok, enye yahambi yongena phaa kuYouTube, enye yahambi yongena phaa kuFacebook. Kuzawuba busy, funeka zaziwe izinto uba zikhona ziyenzeka. Ndiyathandaza ke guyzini, akuthandazeki. Ndiweak ndithe phaa kulaa msebenzi ndandisebenza kuwo. Amantombazana ke nokuhleba kwabo bayathanda ukuhleba kamantombazana, bagudi bahlale bakuhlebe. So mna ndiyathanda ukunxiba kakuhle guys, nditshilo ngube ndiziqalisile ukuthi ndiyazithanda impahla, ndiyakuthanda unxiba kakuhle. Andinxibeli uba ndodlule bani, andinxibeli ukubonakala kubani, but it's me. Ndiyakuthanda ukunxiba kakuhle, ndizive ku-self confidence ndiyive. Yes, so this is what I do xa ndiye emsebenzini. Ke ngoku mna ndiyazithanda ii-high heels ecaleni. Uthi uNkanyezi, your story relate kwesam. U-ex-husband mixer of colored and India in India. Akuyahanjwa apho thakatha emini. Bethunana siyekeni ngokuthakatha. Yintoni? Umntu makathathe indoda xa ifuna indoda. Asiyeke, nisiyeke amantombazana abo bafazi ngokusithakatha. Ndihoya indoda yakho because benene-agreement yalo mjolo wenu, loo nto niyenzayo. Boyanani nobabini, umyeke u-next person because lezi zinto zi-affecta the next person abe ebengekho kubudenge ebenidibene ngabo. Ndizayibeka guys ngale ndlela iyiyo. Nditshilo mos na izinto ndizithetha ngale ndlela ziyiyo. Masiphumleni kancinci, ndiyabuya. Ndifuna ukuligqibela ibali namhlanje ndihlukane nalo. Uthini uMamtshiza? Ndiyamhlonipha umfazi. Shame nonsense umfazi. Uthini uNiyela? Good afternoon. Hi Niyela. Ufika ndiyaphuma because le video ndifuneka ikwazi uba iphinde ndiyibuyisele back apha kuYouTube. Uba idlulile kwi-hour ndizokwazi uyenza loo nto. Ndiyadropha ke ngoku, ndiyabuya just now. Ndilindeni nini.
oho